Turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh ka kita ku pebagesi pengangkanta kerna bahan khotbahta guna Minggu tanggal 14 Juni 2026. Bahanta ibuat i bas Roma 5 ayat 1 seh ayat 5. Ogeken kami, katana bagenda. Erkiteken kita enggo rembak ras Dibata erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhan Jesus Kristus. Jesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata, erkiteken kinitekenta, janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta, sebab lit pengarapenta, maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta. Sebab sieteh maka arah kiniseran turah saber ate. I bas saber ate e, teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta. Pengarapenta enda labo erbanca kita kecewa, sebab Dibata enggo ncucurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Terjeng jenda. Tema si enggo isikapken gerejanta, nggeluh i bas perdamen. Jadi, enda mingguna dah kam minggu perdamaian. Ini biasanya ikawitken ras perdamaian dunia, perdamaian rumah tangga, perdamaian antara relasi senina turang. Ini yang biasa disebut si lambangna V. Ini minggu perdamaian. Tapi ketika kusandingken ras teks enda, ini sudah lebih ke relasi dengan Tuhan ini. Karena ia ngerana kerna perdamaian ras Dibata, situhuna jenda. Janah lebih asa silik ka kari banna perdamaian dengan hati sendiri, ya. Jadi aku melihat ini lit kedalaman-kedalaman tersendiri, ya. Teks enda dah kam rembak ras Dibata. Enda melala kal memang kawitenna ras paham kalak Jahudi si ngatakenca bahwa kita rembak ras Dibata arah ndalanken undang-undang gitu. Eng latar belakang munculnya surat Paulus ini, kenapa dia menyuratkan bahwa si erbahanca kita ndatken keselamaten itu karena kita berhubungan baik dengan Tuhan bage, labo erkiteken ndalanken undang-undang. E si ate Paulus sanggahna arah tulisen enda situhuna bage. E maka arah teks enda dat aku piga-piga pelajaren man banta. Si pertama lebe, dua kali ini Paulus ngataken bahwa dari pihak kita, kenapa kita bisa berdamai dengan Tuhan adalah karena kiniteken. Dua kali kataken. Erkiteken kinitekenta, kita banci nggeluh rembak ras Dibata. Ini dari versi manusianya, ya. Enda dah kam nggeluh i bas perdamen temana. Ini nanti finalna, enda kari hasilna. Tapi sekarang yang dituntut dari kita adalah kita berelasi baik dengan Tuhan. Dari pihak manusianya adalah i bas kiniteken, dari pihak Tuhannya adalah lias ate atau kemurahan hati gitu loh. Ketika Tuhan memberikan kemurahan hati di dalam Yesus, e maka nina, lias ate Tuhan arah Yesus Kristus. Jadi, arah Dibata nari lias ate arah Yesus Kristus, arah manusia nari kiniteken. Ini yang disebut erdame ras Dibata bage. Erdame ras Dibata. Dan ini yang menjadi basic kerina. La kita mungkin banci erdame ras ise pe adi ras Dibata lang. Enam gelanggu sita. La kita banci erdame ras ise pe adi ras Dibata kita la dame. E maka enda engko kak lebe dasarna kal ban Paulus enda. Minggu perdamaian, e kap maka dah kam. Adi la kita sada frekuensi bagi erturang ersenina, bicara sada dareh pe kita, rubat kita bage. Frekuensi sada kin ngenca maka banci damai, frekuensi darah Yesus bage. Adi je enggo kita ersada, seninanta ndai minem darah Yesus, kita minem darah Yesus, aturna enggo sada frekuensi, ya. Ai geluh rembak ras Dibata. Bisa kita menerima orang lain apa adanya kalau kita damai dengan Tuhan bage. Dua kali katakenna, Jesus mabai kita ku bas lias atena nina. Das ndai kita rembak ras Dibata erkiteken kinitekenta. Jesus mabai kita ku bas lias ate arah kinitekenta. Janah i bas lias ate e me kita ringan. Itulah perdamaian dengan Tuhan tadi. Berikutna katakenna, kalau kita dekat dengan Tuhan, nina, bicara jadi pe kiniseran, enggak masuk hati. Bage kapken, adi kompak kita ras sada jelma, bicara lit pe perbahanenna la bagi ukurta, teraloken. E kapken adi lit perdamen je. Kita sudah saling kenal gitu. Makanya berikutna katakenna, karena kita sudah hidup di dalam lias ate Dibata, i je turah pengarapenta nina. Kai si iarapken? Ban kita kompak e, pang kita ngarapkenca, tupung reh pagi Yesus pedua kaliken, ikut kita bas kemulianNa nina bage. E ka adi kompak kita, adi kompak kita ras Tuhan e, lit pengarapenta, adi to the point-na kal, lit pengarapenta masuk surga. Bage ia. Ise ragu berarti la me ndeher ras Tuhan. Langa adi ndeher kita, akulah umpamana. Adi lit aku kompak ras A umpamana. Ma yakin nge kakndu aku, adi reh aku ku rumahna pasti talangina pintun. Adi kompak aku. Kan begitu yang maksudnya ini. Maka ban enggo bage pengarapenta ndai, kita sudah yakin kita ndatken kemulian i bas Dibata nari, mesera pe kita megah siakap nina. Itulah si peduaken. Erdamai ras Dibata, erdamai ras diri. Mesera pe siakap megah siakap, turah ateta saber, menang kita bas pengujin, lit pengarapenta si erbanca kita la kecewa nina bage. Itu kan proses hati setiap orang. I bas ia ndalani kegeluhen, ngerasaken perdamen ras Dibata ndai. Jadi nggeluh bas perdamen i bas minggu enda, banyak menekankan nggeluh erdame ras Dibata, ras perdamen batin bagela. Mesera pe kita megah siakap. Dah kan perdamaian batin itu susah untuk masuk akal. Bage. Megah siakap mesera pe, sebab bas mesera ndai nari turah ateta sabar nina. Ini kan pekerjaan-pekerjaan apa ini? Pekerjaan kalak si harus selesailah dengan dirinya, e kak damai ndai. Selesai persoalan hidupna, baru dia sudah berdamai. Asal enggo bage, ia kurasa relasi keluar ke mana pun itu aman-aman sajalah. Maka nina, lanjutkenna, Dibata ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah KesahNa si Badia. E me pemere Dibata man banta. Nah, ini kurasa kesimpulanna. Orang yang berdamai dengan Tuhan, selesai dengan dirinya sendiri, masuk roh itu. Orang yang sudah masuk roh dalam dirinya, ke mana pun dia sudah pasti roh yang dibawanya bage. Me enggo pasti erdamai akapndu. Enggo pasti erdamailah. Ku ja pe kita, karena udah Kesah Si Badia yang menguasai. Itu sudah pasti pelaku perdamaian. Pasti pelaku perdamaian. Tidak ada ulih roh perpecahan, tidak ada itu. Ulih Kesah Si Badia, itu pasti perdamaian. Bage. Maka em si atena turikenna man banta arah bahanta, si banci bereken kami mbuka-mbuka ukurta guna Minggu 14 Juni enda. Kam ka pegedang-gedangsa bas ukurndu, bas persiapenndu kerina. Gelah alu bage reh bagesna ka pengangkanta kerna Kata Dibata. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan memberkati.